Merhaba sevgili anneler ve babalar. Bugün sizlere çocuklarda özellikle kış aylarında çok sık görülen öksürük hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle bilinmesi gereken öksürük aslında bir hastalık değil. Solunum yollarına giren yabancı cisim, balgam, iltihap ve akıntı gibi durumlara karşı solunum yollarını korumaya yönelik verdiğimiz bir tepkidir. Tedavide amaç öksürük refleksini durdurmak değil, öksürüğe neden olan durumları ortadan kaldırmak olmalıdır. Öksürüğün nedenlerine gelecek olursak, çocuklarda nezle, burun tıkanıklığı, boğaz enfeksiyonu gibi basit etkenlerden grip, kulak iltihabı, kurup, bronşit, zatürre, astım gibi daha ciddi solunum yolları hastalıkları öksürüğe neden olabilir. Sağlıklı bir çocuk günde 8-10 kez öksürebilir. Bu durum normaldir. Her öksürüğün farklı bir nedeni olabilir. Bu nedenle çocuğumuzu iyi değerlendirip takip etmek hayati önem taşımaktadır. Örneğin havlama tarzında bir öksürük kurup, iç çeker gibi bir öksürük boğmaca, göğüste hışıltıyla birlikte olan öksürük varsa astım belirtisi olabilir. Ani başlayan ve morarmanın eşlik ettiği öksürük hata varsa yabancı cismin nefes borusuna kaçmış olması çok olasıdır. Çocuğunuzun öksürükle birlikte kusması varsa, gece öksürükleri artıyorsa öksürük nedeni reflü olabilir. Özellikle üst solunum yolu enfeksiyonuna bağlı öksürüklerde gece artma eğilimindedir. Öksürük öğürme refleksini uyararak kusmaya neden olabilir. Kusmanın devam etmemesi önemli bir sorun olmadığına işaret eder. Öksürük 2-3 haftayı geçmişse, hışıltıyla birlikte görülüyorsa, çocuğun ateşi olmadığı halde devam ediyorsa, tekrarlama eğilimindeyse, hapşırık, burun tıkanıklığı ve kaşıntı da varsa, öksürüğün nedeni alerjik olma olasılığı çok yüksektir. Kreşe ve okula yeni başlayan çocuklarda ilk yıllarda çok sık hastalanmaları nedeniyle öksürükleri haftalarca sürebilir. Peki ne yapmalıyız? Çocuğun öksürüğü 3 günü geçiyorsa, öksürük giderek artıyorsa, öksürüğe ateş, nefes darlığı ve morarma eşlik ediyorsa, ani başlamış ve havlar tarzda öksürüyorsa mutlaka doktorunuza başvurunuz. Genel durumu iyi, ateşi, hışıltısı ve nefes darlığı olmayan çocuklar evde çok rahat izlenebilir. Bu gibi durumlarda çocukların bol sıvı tüketmeleri sağlanmalıdır. Burun tıkanıklığı varsa deniz suyu veya serum fizyolojik damlalarıyla burun temizliği yapılabilir. Eğer balgamlı öksürüğü varsa kesinlikle öksürük şurubu vermeyiniz. Bu durumda öksürüğün kesilmesi değil, öksürükle birlikte balgamın sökülüp atılması çok önemlidir. Öksürürken çocuğunuzu yüzük oyun olarak dizinizin üzerine yatırarak sırtına hafif darbeler vurarak balgamı çıkarmasına yardımcı olabilirsiniz. Geceleri öksüren çocuğunuzun yastığının altına destek koyarak baş tarafını yükseltebilirsiniz. Geniz akıntısının boğazından aşağı tarafa inerek tahrişe yol açacağını ve bu hareketi yapmakla onu engelleyebileceğinizi bilmenizde yarar var. Yüzü koyun veya yan yatırarak bu tahrişi de önleyebilirsiniz. Öksüren çocuğunuzun odasını sürekli nemli tutmanızda yarar var. Odasının nem oranını farklı yöntemlerle artırabilir veya pencereyi hafif aralayarak oda nemini koruyabilirsiniz. İdeal oda ısısı 20-24 derece arasında kabul edilmektedir. Yatmadan önce çocuğunuzun boğazını yumuşatmak için ılık bir içecek verebilirsiniz. Süt maalesef bu hastalık bulgularını artırdığı için vermemenizde büyük yarar var. 18 aylıktan büyük çocuklar için ılık su içinde eritilmiş bala, limon suyu katarak bunu içirebilirsiniz. En önemlisi çocuğa gelişigüzel öksürük şurubu ve antibiyotik vermek yerine doktor kontrolünde tedavinin düzenlenmesidir.